Bukan itu saja. Dan kalau seandainya Inyong terpilih jadi gubernur, Inyong akan buat bendungan wetan yang terbuat dari sempak di pabrik Inyong. Tunggu sebentar, Pak Gubernur. Ada apa, Neng? Mau nanya nih, mau nanya. Mau nanya? Ah, saya ada kebelet kencing banget nih. Ya, lu kirain mau nanya. Lebih happy kalau sama Inyong, semua pasti kita tetap happy, happy, dan happy. Pokoknya Jakarta akan aman kalau Inyong terpilih jadi gubernur. Pilih 008. Oji, Semuanya dengerin nih. Tapi tetap yang paling bagus nih Babe Aye. Babe Alex Udin. Yang ganteng, baik hati, gagah perkasa, dan manis sejak lahir. Lihat mukanya. Alex Udin. Nih, Alex Udin kalau kepilih jadi gubernur DKI Jakarta, Aye akan beresin semua kota Jakarta. Sekolah anak-anak lu gratis. Gratis. Kalau ayah sakit bagaimana, Bang? Gampang, lu mau ke dukun, mau ke puskesmas, mau ke dokter, gratis. Lu mau berak, tuh di terminal Pinang Ranti, biasanya 2.000 sama gua gratis. Lu mau kencing, gratis. Udah hanya lu pada buaya. Sama ngomong. Pokoknya kalau Aye yang kepilih jadi gubernur, semuanya beres. Pilih 212. Cuma 3 hari, 3 hari, 3 hari. 3 hari bisa, 3 hari bisa, 3 hari, 3 hari, 3 hari bisa. Bisa apanya, Bang? Bisa tetap banjir, bisa tetap macet, bisa tetap banjir macet. Sekarang giliran gua. Gua ambil napas dulu. Pelan-pelan, Be, pelan-pelan. Bisa tetap kondom. Babe, babe calon gubernur, aneh mau nanya nih. Gimana cara ngatasin banjir di daerah Jakarta ini? Nah, itu mah gampil. Itu udah makanan Inyong sehari-hari. Lah kita berdoa, minta kalau di atas supaya tidak lagi hujan, hujan, dan hujan. Ah, ya benar tuh, Pak RW. Maksudnya apa nih? Lu tanya sama si Kodor ini nih. Wong Jawa kowe kagak bakalannya nggak turun hujan, nggak banjir. Maksudnya dia nih Pak RW, kita suruh berdoa, ya Tuhan jangan sampai turun hujan. Kagak bakalannya, mustahil Pak Ul. Tetep aja banjir mah banjir. Nih yang bakalan bikin beres semua, Alex Udin yang biasa dipanggil Alek Belek, orang Betawi asli yang bakalan jadi gubernur. Jakarta milik siapa aja Bang? Betul, betul itu. Kita kagak boleh beda-bedain ras maupun suku. Siapa aja boleh. Yang penting cinta sama kota Jakarta, cinta sama budaya Betawi. Betul tuh Pak. Iya, iya, iya. Malu calon gubernur masa diceramain sama Hansip. Benar tuh penonton. Kita harus lestariin budaya Betawi. Jangan sampai tuh lenong punah, gambang kromong punah, apalagi sampai topeng Betawi punah. Bukan saatnya lagi yang tua dipertahankan, tapi sekarang saatnya yang muda kita buktiin. Benar kagak? Benar. Yaudah, sekarang mapan deh, mapan. Maafin aja. Baik kan tuh. Baik kan. Maafin aja apa ya? Turun dong, turun. Kenapa? Ada apa? Jakarta kebanjiran. Oke warga, sebenarnya ayah bohong. Ya elah. Makanya babe-babe gubernur jangan suka bikin janji-janji doang. Kena dah tuh ayah bohongin. Jangan suka bikin janji Jakarta bebas dari banjir. Nah pas banjir beneran kelabakan dah tuh pada. Iya, iya sih bener juga. Udah jangan ngomong aja. Banjir. Masjid beneran di belakang.